Neli nangtum aphan nangchopha abang ke lahelo je, neli lamklar kechipiji. Lamklar kechipiji pu abang ke atumi neliphan akoi nangkipi la social media along keklang aputhak 5000 bigha cheraidet pu Singhason Inglong ahavar. Laso aputhak. Laso aputhak si neli lamklar piji. Lamklar abang ke social media along mate rat aphan chot kali. Lake council authority patta lo. Athema neli council alongsi kam choklemdunbom. Lasi alanglitum aphanta kepachiniji aphan pensi neli mane nanglitum aphanta nangchopha. Lasi aphrangsi abang ke neli nangchethan kangtung, nelitum background labang ke lalo. Nelitum 2015 pensi nelitum organic mate dawai bepepin akheti abang nelitum cheng. Lake ladak 7 mile Sedeng Terang arong. Dak nelitum klembomlo, arji dingkloi lo. Non an ke nelitum 9 years lo kepleng. Organic akheti lapu ke nebong lo, Sonasing Ingti, lapu ta nebong lo, Monsing Ingti, lapu ta nebong lo, Arlongbi, lapu ta nebong lo, lapu ta nebong lo. Nelitum Ingti angsi lo. Lasi neli background abang ke lahenlo je nelitum kheti abang nening dokok. Kheti choklem abang ke. Neli sakori klem pusitame, neli la sakori mate la holiday ahut an ke neli lahai si nelitum an neli besi koi apor si pi. Pen nelitum thekthepin pensi nelitum keklem. Zero pensi klem. Angbong bong nelitum organic a training abang enlo. Si EBD abang asapsup dobomlo. Lapensi nelitum mane klembomlo. Seta ladak keklem adim abang ke alongle me-oidet. Athema sari phale ta mane bhata angse dak, ita bhata angse, ita bhata truck do dak. Amatsi hodai ta longle ta hedi, hodai ta kreng ang. Meme, la nelitum mane, nelitum organic method pen klem seta hedi, meme ta titi. Lasi, chipeduk arji dingpiklo apot amatsi nelitum abang ta longle kimi chiri, mane longle kimi ke cherai dam, mane ridam nangji, mane langdam nangji pusi nelitum chingvailo, chuning pen ke. Chuning isi pen le he. Chuning pen an abang ke nelitum ridamlo. Aphrangsi nelitum keridam abang ke lapu nathu. Di, kali, Disaman, Disamana. Anke lason longle akejoi avedet. Akejoi do pusitame lason konane forest alongle kadokave. Amatsi nelitum lo lahai kechokche forest alongle ke. Nelitum ke permanent si klemji apot lahai kechokche. Lason athaksi ako vangthulo lapu nathu. La Mohon Diju anat ta lapu lutlo, kadokave ladak ta ave. Amatsi aphi ke inut banghini abang thanlo je, apu Inglong nathu do tahai. Amatsi ke, o kali, nelitum chiphu do. Amatsi nelitum batlok an nelitum le. Batlok an nelitum chiphu do, hadak. Amatsi nelitum hadak chingkilo chethanlo. Amatsi latum batlok asor atum nephan nangpulo je. Nelitum ke lason bang aphan longle kipi a policy ave. Nangpudun dak. Nelitum lason cheparai re, lasi nelitum pulo, nelitum ke chiri ingkoi thomkep ke nangji. Nelitum ke. Pu alam he. Amatsi alam pulo nelitum ke la-an ke nangpi un-e. Ako nelitum lason ave. Amatsi nelitum abang ke, ako aphi ridamthulo, ridamthulo, vangthulo. Aphi an abang ke, Langbiri kathoi an nanglelo. Anke Langbiri kathoi an nanglelo. Dak anke Longkiram Teron arong he, an nanglelo. Ke dak ke sar atum aphan chingki chethanlo kadokavelo. Almost mane kopilo chip, mane chichini, mane ap, mane nephi atum, don rap angse lo, nephu atum pen sop ke chichini angse. Amatsi, laso pen amatsi nelitum abang ke anke pulo je, dak nelitum aphan longle longji ma. Pulo alam nelitum pulo, longji. Klemnon. Nangtum angtan pen kevang ong, me-onglo. Nangklemnon. Athema ladak laso ahavar abang ke klem abang ave. Pen dam abang ave. Pusi latum abang ke nangpangtheklo. Aso adim abang nangpangtheklo abang ke. Pini pen abang ke klemnon pusi ne abang, ne methang si, laso arni abang ke aram dai ran tekanglo. Rannon pini pen abang ke. Amatsi ran tekanglo. Randet pen amatsi nelitum abang ke loge loge nithom niphli pen nelitum. September chiklo nelitum kedam. September 2024 nelitum kedam. Amatsi anke hadak rong sar aphan nangpulo. Laso adim ke, lake, meme. Laso adim ke, avi aphi kibu adim. Apotsi ladak abang ke, aron atang pen, Karbi aron atang pen, karkli phejo padu nai. Chale. Ada orang asal, avi yo do la. Kalang. Aphan. Lalo. Nelitum hadak kan kepangthir he. Kepangthir, longle pangthir cheng arni lo. Lake, non alangli non avedetlo, laso pirthe. Longkiram Teron arong akesar nai abang lo. Lalo. Lalo. Amatsi nelitum hadak abangke lake pangthir. Anke la ariso atum do he. Ariso. Labangke ariso lo. Ariso lo labangke. Hadak so kam non cherap dun lo. Amatsi netum hadak abangke hadi. Anke latum ta anke non abangke hadak netum dobomlo. Aphi abangke first kechengko camp asonsi dodam he. Lapu kim dam hok. Hala theklong hadak lo. Hala hai ke. Di pahom pahom si lapusi do netum. Kechengko ke. Asonsi kedo. Aphi an abangke hadak rong sar atum pen ta chemesen kadokave lo, langdamlo, adim ta mesen kadokave klembomlo netum ta. Anke han pen tikilo, thik anke kangsam adin nanglelo mati ya. Amatsi laso abang atum choklem chodam bom kedam lo. Amatsi anke la-ansi netum ta kedo melo. Athema hadak rong asar atum mane la-ansi netum ha aning nangkarong aning kangsam. Ladet kali, hadak rong asar atum netum along nangkechetongdun. Keklem kedam la-an hedi, aning cheparong pen nangkeklemdun hedi. Neli ta hem chevang lo hedi, ining he, hadaksi kedo. Anke lasonsi klemdam bom jam bom amatsi ke netum ta hadak abangke, PO pen abangke, Longkiram Teron arong amekar chemandet. Athema, haladak, mane kesung keboi, kamno kamme, chojun choko, Rongker, kadokave anta netum ta, hadak kopima keklemdun nangji ateng pen netum klemlo. Chirung cherek kesung keboi ahut anta. Amatsi netum abangke hadak abangke, Longkiram Teron amekar chemandet anparta lo. Laso abang, laso confident mate laso aning kethe rong asor atum nangkepi. Nangchetongdun nangkeklemdun ajoine pen amatsi netum ta aphi abangke PO pen abangke hem chikimlo netum. Hadak opportunity do, opportunity la matha nangkok. Hadak ke hanso mepik. Hanso kheti mepik, lapen hadak keklemji ason dolang. Netum rong asor pen chingvai. Amatsi netum haladak PO pen, netum hadak hedi, Langbirik Farmer Producer Company pu netum sengcheng. Kechengsi ke netum bangkep pen cheng. Netum, lake Langbirik FPC pu ta pume. In short. Athema laso opportunity abang envek nangji. Athema hadak abangke rong asor atum adam ador longle. Lake. Bepari atum maybe sika kep pen nampo latum ingkoi pen chor. Amatsi rong asor aphan netum laso awareness abang pilo je. Non pen anparta ke laso hamphang dokoklo apot, laso a company dokoklo apot. Non abangke chojor cholang ta nangtum joike. Netum sika kep, itum company pen sika kep long pote nangtum sika kep long. Netum sika kep namsi ingkoi kejor itum kali. Athema la company dokok. Athema la-an ke member angse po. Farmers atum an ke member po. Pusi non PO pen itum bang phokep an le. Ansi ansi non nangjoin um dolang. Athema aning arongpik. Athema aning chethepik. Non abangke. Itum keklem kedam abangke. Lasi non alam abangke nelitum aphan, mane neli pading oilo, keningje kedo lang. Seta ladak abangke, netum kedam approach abangke lahenlo je, netum ke inclusive approach. Lasi inclusive approach pensi nelitum hadak kheti klemdam. Lasi mo pen laso company ke-form ta lalo. Je hadak thekdam long pen itum form nangji pu abangke alam abang dokok lasi. Laso inclusive idea pensi nelitum la Langbirik Farmers Producer Company ta netum seng. Non abangke vangthu nang, laso aphrang laso incident do deko. 24 arni April. Isi a-group atum vanglo. Isi a-group atum vanglo, lake nangke-lead pon abangke Kangbura Teron. Lake bangtum kipu neli la chinine, Kangbura Teron ma lo. Lote la bangtum pulo je, lake BJP a-booth committee a-president pusi. Apo inut dothulang, lake Rensing Rongpi. Lata BJP a-booth committee a-secretary pusi. Lapen ako along, ako along ko nangdunthulang. Lake Sarkari Gaonbura pusi. Lake ni Sarkari Gaonbura inut government amonit kosonsi hadak kevanglo lason netum aphan mane thurno damnon pu nangkipu abang. Lake asopo amen abangke, lake Sukur Singh. Actually ke Sarkari Gaonbura kali. Lake Longdili Terang asopo, Sukur Singh. Sukur Singh Terang pu ke Longdili Terang asopo. Labangke Sarkari Gaonbura pusi nangchekrong, labangke. Actually, aphi tarlip-etlo lake kali. Mo pen neli pulo mati. Longdili Terang pu amen abangke. Apo amen abangke. Latum vanglo netum nangtherlo. Je nangtum nini angbong, ole nithom angbong dak nangthur nangpo. Labang nangtherlo netum aphan. Netum ta chethan dunlo, chepaklar dunlo kroikre. Damrum seta nangtum damvek nangpo. Olam. Anke ladet pen abangke, anke lake, anke 3 tarik, May 3 tarik abangke alam kedokoklo anke. Anke vangpiklo. Ekdom ke-ongso lake vang. Laso arni abangke la Kangbura Teron nangdunde. Rensing Rongpi nangdunlo. Ako laso Sukur Terang ko la. La Longdiri Terang he. Sarkari Gaonbura asopo abang dun. Hadak ta Sarkari Gaonbura pulo si chipu. Dei. Kangthir Phangcho. Anke non indun malai Kangthir Phangcho. La le, mane chin hadak. Mane la Kangthir Phangcho pu abang. Lahai atum an ke hedi thoi si kedo. Latum arnisi, mane 24 arni kevang atum, lapen 3rd May, tarik kethom he, May tarik kethom arni kevang atum ke, sot thoi si kedo a-base ke. Hadak a-base kedo atum si, inglong vangsi, neliphan nangkipu, kopi ha, 5000 bighas chiraidet. Dei, 5000 bighas chiraidet pu. Lake Kangthir Phangcho. Kangthir Phangcho ta lake longnit si do. 5000 bigha lo pulote, un lap lo pulote lake. Ladak netum kedo la, Langbirik athoi. Dei. Dak pen lake entire lake Singhason chirai lappo lake. Kekom nai ta. Neli hala dak, jehetu ke hala Longkiram Teron amekar lon ta. Pusi neli ta hadak ke writ cho-en long, writ ke neli, lake neli keklem adhikar do. Sai tu kiji aphan ke neli adhikar do. Athema rong bote majok ta klempo. Lasi, labang ke, halaso ahima abang ke, lapu nathu netum aphan nangpulo, lapu ke nangtum bardon ri, bang alongle. Lasonsi bang, rong asar abang ke nangthanlo he, labang bari. Choklo. Amatsi netum panlo, jatlo, writ cho-enlo, kadokave lo. Inut ta vangpo ba. Chiri pharo hini bak do-i bo ko. Inut ta vangpo ba. Chiri pharo thom bak do-i bo ko. Pharo isi bak do-i bo. Lapusi nangpasanak angse. Amatsi ning phophe si, neli bang GPS machine chiponlo. GPS machine pen punchenlo, lahenlo alongle aphai ke. Nelitum non kedo, lake 45 bighas. Nanglitum lake, nangtum media atum enme. Non neli hadak kedobom, mate hedi, neli hadak kade. Keklem mate hedi, sai keti kedemlo. 45 bighas. Lake, GPS pensi, neli, labang ke neli, mane, nemethang aphan future aphan he, record aphan neli kechule. Lasi, neli dak pudamji abang ke, lahenlo je, ako dak dolang. Rong throksi arong gaonbura atum alongle pusi. Laso aphrang hedi nelitum 27 arni awareness program dengbom. Awareness program mane people movement neli nangthan mati, inclusive idea. Hala rong asor atum aphan nelitum awareness program pi. Kachituki ahin, kachojor cholang ahin, lapen nelitum haladak hedi thengpi thengphrang nelitum halaso arni rong. Athema nelitum hadak nangdolo mati. Nelitum ta erong rong ni thengpi kin ta pilo mati. So, as a responsible citizen of India, neli sitame erong thengpi pilo pulote neli ke-e nangji abang ke neli lake neli kam lo. Amatsi nelitum hadak rong lo thengpi pen ta. Lapen ak jangmela namukha nelitum rong tekang laso arni. Laso arni neli arjulo. Athema lapu pu Rongpi Ronghang arong asor atum ta do. Anpen Longkiram Teron arong asor atum ta do. Rat chingrum laso arni. Neli arjulo. Je nanglitum, je inut banghini atum vangpo nangketherther, arni sita vanglo 24 arni. Ta nangkipu tekang, je lake rong throksi alongle pute. Ko-an ahok ma, ahok he, alam le he. Amat latum pulo, je lason alam ke nelitum cheparai longle, anpen arju ta arju longle, anpen apik, lapen akesar kesar dun dolang. Latum ta netum helo kesar nai, ta netum ta arju longle. Ne pulo konane kachetok do ma? Pule. Ave. Ako second time abang ke neli confirm thulo atumi. Atumi ako neli chedam thulo laso incident pen tangte. Neli ako arju thulo. Lapu ta, Rongpi Ronghang agaonbura atum aphan ta arjulo, lapen Longkiram Teron agaonbura aphan ta arjulo. Lason ke ave. Lasi, lata isi lo neli pu ibu abang ke. Anke non abang ke permission ave pusi neliphan nangpu ta. Permission ave de pilo, mo neli first neliphan paklang mati. Halaso alongle kapangthir thelo mati. Neli sitame permission ave te lutle, lut longle mati. Non bat lo asonsi neli permission chohang nang bang paklem long adet kente. Klemkledetlo neli. Haladak abang ke Langbirik athoi abang neli damlo. bang nangpaklem longlo. Arong kesar a-permission avete kosonsi klempo. Lake buji nangji. Lasi overall neli kaningje alam abang ke lahelo. Ta, athepi alam abang. Non pini hur chodut ke ilitum at least hedi rong asar aphan respect chipi nangji. Rong asar pu hedi hotman chipi nangji. Non ke rong asar aphan hedi karkan, rong asar aphan hedi kelangrem ajoine pusi pini incident abang. Are laso arni sitame, 24 arni sitame nanglitum hadak rong asar along vangra nangchingvai noi te. Koson atum nangkedo pilo pu. Thangbak be la jo langlo. Sukur Terang jonsonsi vangsi ne sarkari gaonbura pu. Lake bogus lo mati lake. Bogus sarkari gaonbura pusi neli puji. Ha? Nanglitum arjulonglo tahai mane bogus, bogus pu. Di, kalili kechikrong. Kalili chikrong. Non neli alongsi non pini media along neli ningjelo lason. Lason athaksi alangli ko-an ne bang aphan chother dam-et pu ke. Ne sarkari gaonbura pu amen pen. Neli asarbura aphan ta, neli bong atum aphan neli toilo. Je asopo aphan chipari tha, chokche, ake. Sarkari gaonbura amen ke-en pen, bang aphan kether dam thap, kether dam phru ke lake chokche. Alangliphan ta ne bong aphan ta ne phru. Than dam tha, pari dam tha. Pu alangli chipro ne chipari pu pusi. Chipari pusitame jo langlo. Third arni ke langlo. Alangli an sujung mane kevangsi hedi. Chipulo, ne sarkari gaonbura pusi chipu. Sorry. Si lahai ke hedi, chokche. Itum le rong asar aphan respect chipipe te komatlo respect pipo. Rong pen helo kachingthurji. Rong development alamsi itum chipulo mati. Rong kachingthur alam de first respect nangji itum gaonbura atum aphan. Man hotman chipi thek nanglang. Non ta laso arni ke incident avida chipolo ke. Rong le dam puson te. Dam pak nangpo mati rong asar lo. Je nangchohailo la, latum aphan padolong. Pusitame. Neliphan nanglangsi do personal kopine grudge do tahai. Kinane kachelangsi do tahai mane. Choklo. Dotpo monit ke la angbong ke. Konane kachetonte nening ateng pen alang nangklem pipe ta dopo lahai ke. Seta dak ke pilo. Neke komatlo. Netum komatlo. Karbi bo. Arleng bo. Karbi Anglong si mahang athek. Ne ta ne right do mati. Karbi Anglong along kheti klemji. Netum ta right do mati. Kheti klemji. Kalima kalang. Laso alam do. Non itum ke iklaivet kedo thekthe ajoine pusi bangso ke nang-attack bom. Bang nang, non nangkangnek dunlokpo ke. Hopo asor atum ke. Thoi along bang ke, bang konat aso nangkangnek dunlokpo ke. Jo langnon, Karbi atum kachibhong. Kachipri, langnon. Non anta itum iklaivet do thekthelang. Lasi neli athepi mo pen ningjepo alam ke lahelo mo pen ta, ningje lote. Itum rong asar aphan, ilitum rong asar aphan hedi. Che-respect nangji. Chongduk thek nangji. Itum. Theknon thekthenon. Non ke ili abang ke just because maybe uneducated, lo thekthe ajoine pen abang ilitum abang ke kopilo, cholangrok, la kali. Are ilitum si promote nangpo, ilitum si than pare dun nangpo, guide dun nangpo, tovar ja dun nangpo. Asabo charli muchot atum, thek muchot atum le chethan the chimung mete komatlo, Karbi ke. Nelitum ta laso asabo organic keklem, mate kheti keklemji pu laso idea nelitum kedo si. Nelitum ta pilo pangdanglo, klem nang lapu le. Athema bang atum ta klem onglo. Paklang nang. Paklang nang pusi nelitum abang ke iklaivet do nang, klem nang pusi laso idea pensi nelitum kedam, kedam. Lasi, hadak kesung kene ke dopik. Hadak arat atum mepik. Jasemet ke rong asar atum. Rong asar nangchetodun, lapen rat atum nangchetodun. Rat atum nangcheto, rat atum ajoine pensi hedi haladak ta pini hedi, nelitum ason ason nelitum ne paklang do. Prekjak prekjak, nelitum paklang do. Kam keklem dam. Non nelitum hadak piyaj ketiki, nuru ketiki, lahai atum nangcheto ajoine pulo. Latum la-an nangchepaduk do. Langmeklu pen, Rongpi Ronghang pen hedi, dak neli along an kevang nangji, nelitum along kevang nangji aphan 1 ghonta nangji. 1 ghonta 20 minute. Lake, le phong kevang, up down nangji 2 ghonta nangji, arnivang, ta latum vangji. Adolong adolong vangji. Pi apotlo pulote, aning nangkachethe, isi kachinghon, laso ajoine kedo apot. Neli ning charongpik. Lason lason itum iklaivet do thek, lason choklem thek, itum kosonsi Karbi Anglong develop detpo. Develop vekji. Chuna chunji pusi aning pathe. Laso aning kethe do latum. Si non lahai incident pen ke aning oipik latum ta. Neliphan nangpulo, nangli ke kosonlo ante, lahai kadokave, lahai dokok pathurpo ma. Pi apotlo ne thurpo? Neli ke Longkiram, nelitum ke Longkiram Teron amekar. Hodang arongso netum chejok un-elo. Kethurji ke lake a-reason masi avelo. Netum abang nangthurji pulote non abang asa isi alam, ako isi alam neli ningje pulote. La dulung pen vanglo kopi ha, eviction pu ha. Eviction pusi pu, malo eviction keklem ke? Aron ateng pen malo keklemji ke? Aron ateng government si keklemji. Non neli hem, neli hem Rongrang vangsi nangphrilap, nangthenglap ke lahai kopilo? Laso arni magistrate do ma? Police do? Ave, ave. Ave, ave. Ave, police ave, jat ave. Hala sarkari gaonbura pu chekrong abang ke lake asopo. Lake ako amen erdupo, Sukur Terang. Bogus. Lata apo amen pen en pensi ne sarkari gaonbura pu chekrong abang. Lang. Government employee inutbak do ma laso arni? Ave. Majok ta ave. Lasi alanglitum pulo eviction keklem. Are eviction keklem ke aron do mati. Ha? Notice pen chevan bante la. Thangta avelo ti. Avelo, jat ta avelo. Direct vanglo, na attack phitlo. Lata Nopak Rongrang. Are Nopak Rongrang pulote lake kopilo puji. Lake nangke-attack lo neliphan. Neli hem. Athema dak hadak amekar lo ke neli. Neli hem ke. Alanglitum pulo la godown kachikim. Are lake nelitum chikimpo. Athema mo pen pulo mati. Nelitum Langbirik Farmer Producer Company si keseng. Apot nelitum ke storage adim ke nangpo. Hanso tharmit ke nalo biponte. Ha? Laso aphansi neliphan achutit. Are neli hem ke neli ke nening hanglo mati. Pima neli chikimji. Lapu ta neli hem kimbomlo. Athema nelitum ke dothai, athema ladak ke nelitum ke dothai avelo. Non ke. Non arve kejang lok apot. Arnisi neli kedamtang arve kejang lok. Dothai ave. Lasi lahai abang ke di chokche. Itum lason thurham damham abang ke. Lasi mo pen nangpulo mati. Ilitum ke di, ilitum methang arong asar mane di, mane di, kopulo ke di, kipuji, mane di, kelang rem ason si dokok, neli puji lake. Anuttin aphanta, lake chokche latum keklem ke. Are rong asar along vangdet pen nangchingki pamelo pote, la-an alam ke avidetji mati. Non abang ke alam ke abang dokoklo. Lasi. Ante ke hai. Amo pen nangli pulo, banghini bangkethom amen enlo mati di. BJP workers atum pusi kipu. Alanglitum laso alongle kachiraiji aphan tong kevang ma, mate komatne si nangketoilo nangli ahin pen kipu kang. Kali ni si, alam abang ke si, laso adim abang ke instigation ke dovekpo. First thing first. Athema nelitum la-an nelitum klembomlo. Mane ke alangli interesting alam lang. Home truck si gari kevang. Nelitum ta la hadak nelitum adim an chedamji pulote 1500 isi agari along thai nangji. Home truck si gari chethai. Home truck si along gari jangthu chethaiji pulote komnai setame latum hedi 20,000 atangka do nangji. Up down. Kecho kejun dolang lapen pen ke 30,000, 50,000 bak nangji. Te komane ke inut kedopo sponsorship ke. Ave te latum nangleji pu he. Adolong tholang kevang. Nangli pen pini legal action ke-enji pini initiate dolo. Si neli lahenlo ti. Neli pulo. Neli hem asor, neli hem pen kadokave neliphan pressure lo. Athema lake nanghem ke. Nanghem si nangkipri. Pi apotlo nang legal action en-e. Neliphan nangpu. Non legal action le elo be sok chipo chirong se. Inut banghini ke. Latum an lo ingke puri alang bong si dokokpo. Lasi kabuji nangji abang ke lahenlo. Je itum lason hedi pine kaheno kam choklem kadokave lote. Batai 20,000, batai 100 matha nangji. Ako jasemet mo pen pulo mati. Longle alam lo pulote, kopine alam lo, rong alam lo pulote, rong asar along si dam nangji. Pi apotlo damdedet. Pi apotlo rong asar aphan la-an ke mane hedi look down ret ke. Papi ret ke itum. Itum hot man chipi thekthe, itum Karbi pulote itum hot man chipi thekthe. Lahenlo ke chokche neli abang neli pu-i dam. Lasi neli ahin pen abang ke kipu nangji alam abang ke neli mane kaningje nangji alam an ke ningje laplo bon. Ke neli ahin pen ne paklar nangji pu abang ke. Lasi pine nangtum karju nangji do pute. Total nangli one bigha lo abang ke. Lalo neli ke la lapu ke. Neli la, lake 45 lo lake neli GPS pen. La 45 bigha si patta dolo ma sir? Patta ave. Lake non helang ke neli dom. Are aphrangsi ke jat non nangli dodam lang mati, dokhol lang mati. Menmen le patta along logi kali mati. Majok lason lo mati. Majok la choklem lason lo mati, longle kimi along ke. Di apor nangji process po nelitum ta. Chehangdunpo, longle abang rong asor atum si ke-apply dun ason nelitum ta apply dunpo. Nangkipi nangkipipe ke abang alam lo. Arnisi nangli company, farmer producer company pulo, hadak nangke-attack lo, nang eviction kevang pu. Bang ko-an bak do-i nangli theng? Bang, 40, 40 bang do-i. Bang, halaso ke neli ave. Nangtum personally chechini amonit do ma dak? Dak nelitum ave. Personally. Ave, ave, nelitum ave. Ante kali. Kalilo, ako dolang, thalang, chuchilang. Nelitum aphan nangpulo hedi, 9 tarik angbong hedi, dam nangji tong. Ako nangpu dei, nelitum aphan nangther lang. Lasi neli ke please, neli nang request lo neli. Chether nangne. Kali, Karbi an ke. Alam abang ke, non abang nangli pulo, kachechini ave pu. Seta amo legal action pine lo pulote, chepho chero saide pu abangsi nangli kali mention dokok si. Ko lason angbong dokok tahai. Arleng mati, Karbi mati. Dokok tahai. Nangtum eviction ke bang pu, pine risim pine nangcherot krai. Chalo, nopak lo ke. Lahai ta ekdom lasi chor tekang lap lo. Rong asar aphan kopine kether ason do. Ya. Rong asor atum aphan kopine hadak kedo atum aphan kether kehap ason do ma? Nelitum aphan dolo mati, thurnon pulo, damnon pulo. Amane la-ansi putikang 24 arni ke, kalang. 24 arni ke putikang lahai atum hedi lasi hedi. Lam ningje pame nai. Lahai ke record alam do. La Kangbura Teron pen Rensing Rongpi ke pilo putikang rong asor atum aphan. Dak nangchoklem ri nangtum. Nangtum aphan jail nangthap labi pusi kipu. Komat ha kepu amen? Latum lo mu pen neli pulo mati latum banghini ha. Kangbura Teron pen Rensing Rongpi. Latum ke kopilo putikang abang ke, nangtheng, nangtum aphan jail nangthap labi. Vangri dak, nangtum. Kether tekang rong asor atum aphan. Latum along kam choklemdun ri. Are latum ke bang kanghon pensi kevang. Nephan ning chethe si kevang. Anak kahai lo pi akam lo. 1-1.5 ghonta alangtum akeng pen vanglet vanglet dak nangchoklemji ke. Pini aning kethe si kedo si kevang lo mati. Kali ma? Acha, nangli hadak kedodun ke